Licin, licin, licin. Donasi yang bagus. Donasi yang bagus. Goyang kata. Goyang. Mantap, Om. Masih, Om. Kuat. Marco! Bola talapas lawang. Iya, akan tatempel. Astaga. Oh my God. Oh, ada, ada. Alah, ujang soi. Ayo, Amdik. Derek! Coba, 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 coba. Demikian pertandingan di babak pertama antara Meter 01 versus Mega FC dengan skor sementara 1-1. Terakhir kedua nih kayaknya. Terus bunuh kakak sebelum. Indra syuting, ya. Lagi. Lagi. Pijak. Lah. Hei. Indra tuh. Ya. Oni. Ada kayu di belakang tuh. Kakak, kak. Oni. Coba. Ada lai. Hampir gol. Pica. Nya paksa, nya paksa. Bisa ti. Dia mau ni. Habis semua. Kartu tuh. Dia bantu tuh. Masuk. Ya, Kancil. Pergantian pemain dari BPL 01, masuk Derek nomor 6, keluar Rijal punggung 12. Derek. Di belakang tuh, wih. Awas. Jangan dulu. Ulti. Ulti. Aduh. Duduk sudah. Pasti. Dekat-dekat. Balici. Wasit. Pergantian pemain dari Middle FC, masuk nomor punggung 33, keluar Diego, punggung 99. Weh. Orang nonton bola. Lah, ujang stop, ujang stop lah. Mangkali dia ka rumah kapa? Iyo, beta lebih lambat pulang. Oh iya, nanti kalo masalah kasi telepon e. Kemarin Paung ulang tahun la seng datang. Dia ulang tahun tu ada kasi nae di apa? Oh, seng, tanggal 20 dia pung ponakan, dia seng. Dong ada tamang-tamang, ada punya, ada makang. Beta kas ajak dia. Tapi yang penting tanpa di saja. Barang kalo penting kan enak to. Belum, sadiki jam terakhir. Masih boleh datang. Ini su stop ujang sini. Ini se ujang sini, dong ada, dong banyak. Iya, iya. Iya, iya. Aduh. Talici. Kanan tuh. Kalau bola kesangkut dulu. Kesangkut dia, ya? Sandi. Sandi sini. Babak kedua dari Medan FC diikuti pemain nomor urut 22, Sandi, terbuka menjadi 1-2 keunggulan Medan FC. Tengok kiri, seng pake papele, dere. Au, kamu berdiri, ada orang duduk. Biar dia tetap duduk, duduk. Balas dong. Ih, dapa, dapa kasi. Pas nonton pertama yang final dapa kasi ni. Apalai. Ose dari Rumah Tiga ose bajalang kamari. Oh, dari mana? Canda dong. Ini pernah berapa lu kan kalau saya tahu. Hujan. Ini kayak lu kan hujan. Ya, coba, coba, coba. Coba, coba, 88. Sekali lagi. Coba. Woi, woi, woi. Bisa, bisa. Sudah, biar dia bilang yang penting 88. Sampias. Tapi kalau Waihau, apa tadi? Ini Waihau, ya? Waihau tadi dong bawa. Waihau. Ya! Coba, ambil. Terakhir baru. Iya, betul. Toh? Terakhir tuh ketemu. Beta pung ana-ana dua. Beta ana-ana pante deng ana-ana dulu. Ih, piano deh. Lama, ih. Ih. Indra. Gol ka hoki dua. Ya! Ya, 88. Nah, itu tuh. Gojek Elite gol. Lari, lari. Gojek Elite. Wah. Au. Pasti. Pasti. Dua. Pertama, pertama. Hah? Pertama, pertama. Nice try, nice try. Ente itu, Bang. Ente, ente. Ente, Bang, ente. Ente, Bang, ente. Pelanggaran deh. Ih. Karena tinggi. Masih bertuan memang, eh. Cenat cenut. 1 juta miliar. Dua sama, dua sama. Soal balas, balas. Balas, bisa lah. Coba, Kaka. Esti! Esti! Ulang, ulang, ulang.